aron re pen rong kipri pidam-et ajok Lahorijan Rongbarim arong arat atum pen tongsekot pen pherangke amei kephapon. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi chikoinot Lahorijan Rongbarim arong tobe ajo porphai ni malom Peter Tisso, Robin Engti, Kison Teron atum pen kejapon ajo phirlo Rongbarim arong kipri pidam-et ajok Rongbarim arat atum pen pini Phaikuni niphai 19 arni District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei along pen ningduk chepaklangpon. Tum media akorte atum aphan dak nanglitum office along mate dak Diphu Press Club di. Oh, District Press Club ladak nelitum Karbi Rongbarim Lahorijan pu nelitum ningkan penang an ningkan pen haladak rong keseng dolo, laso arong abang. Pini nelitum isi aghotona phonangkoklo, pini adap porphai baji 2 malom. Pangthek thekthe pu ta kali, pangthek thek-et, ilitum chechini hircha amonit saide, ilitum ajirpo, akorte, muti atum saide. Adivasi akhei lapen ke penang an Naga akhei, kopi a-Naga abang ne, kopi akhei ne abang chinidetlo, latum Naga atum ta athe akhei do-o. Puvoiphit ta alangtum aphan kevan Karbi akhei atum, mate Karbi akhei alongle adalal atum si alanglitum aphan vanlo, bang phokep ne atum vang pen nelitum arong nangtengkheng dutlo. Pedap adap. Pini arni lo, pedap adap lo. 2 baji alom alanglitum vanglo, kecheng ke ha four lane ari pen latum nang attack lo. Ihum hum ahem JCB a-number ave, seta JCB athak isi kepabon isi a-tag do 786 pu. Laso tag a-JCB, lasi latum vanlo, a-number sombor thangta ave. Monit bang phokep ne do, Adivasi atum ta do, bagan along atum ta, ekdom kaibong nang-otkrai, nopak nang-otkrai, cho nang-otkrai. Lapen Arleng atum si a-commanding abang ke ke-en. A-lead abang ke Arleng atum si ke-en. Arleng atum abang ta anut kaprek kali, Kison Teron pulo. Kechini phircha amonit saide, Kison Teron, alangli aphan ke Jiten Teron pu ta pu. Lapen thu Peter Tisso, Peter Tisso lo, lapen ke Andrew Tisso, lapen ke Robin Ingti. Alanglitum bang phli pho a-leadership pensi la bang phokep ne amonit lapen penang an atum do, mane ke Karbi singer ta do de, nelitum mo kenangsot te amen enji lahai atum aphanta, lapen ke nanglitum media korte pen ta dokok pini ning ke-oidam abang adap. Amatsi nelitum ta komat akhei atum lo pu phone nang call lo. 2 baji apor nelitum aphan kepon, athe nelitum kedam lote ajo the-ang phrin phrin le apor monit amek thuchip, la-an ke kaveve kethurji apor ta kalilang, lason apor jo. Ekdom amek kejang deep chit apor si alanglitum nang attack lo, vanglo, JCB pen ihum one after another si phanghobom, phanghobom, phanghobom lo. Ting ahem hum thomkep ra pho throk ne do nangphanghopi, lapen adhe ke jarbop karvak, pinap pinap di ke ting kidi pu lason awostha ta dopiklang. Anke nelitum hadak kadokave ke nelitum don 300 sose atum abang ke nelitum haladak kedo aphan chesik chedang bomlo. Lason apor ahut don 100 dokai abang nelitum hem rit chikim tangthailo. Kedo atum ta haladak don 25 to don 30 ke nelitum dobom vangbomlo. La-an arni pen ta thangthe. Sa achanak tove abang, isi a-group atum vang amat nelitum ahem amokha pine detlo ti sar, nelitum aphan ke non amatsi katnoi hem ten puloklo, nopak rongranglo, kosonlo pulo amat neli ta bidi jutkoklo, komat atum abang ma laho, alam le di. Amat aphi abang khobor nanglong thulo je la Peter Tisso, Kison Teron, lahai atum a-group ingke chechini phircha saide, jirpo saide ho. Nanglitum ajirpo, nelitum ajirpo, ilitum ajirpo rarap atum saide si hadak Karbi arong nangphangho kevang. Lasi laso ahormu abang nelitum mathalo, nelitum det chinichot kechokche ma. Laso ahormu abang ke rat adomen along vanvek nai. Nelitum public adomen along vanve pulote ilitum akhei along lason abemar abang ke lake arthat bompo. Tangka aphan pulote monit atum ajat level ta damthek pu abang pini adap nelitum theklongdaklo. Je hadak alangtum amethang alongle ta kali, mane personal longle lapu ta kali. Hala pini alanglitum nai teklo, nai teklo, amat aphi abang nelitum ta retaliate dunlo, amat bang athom bang phli aphan ke nelitum ta areng pasodunlo. Nelitum hoi pen ta attack dunlo, sitame police angno mati, ake attack ta pu, bisi pu ya kalilo nelitum ta pu. Jirpo hisap pensi, mane self defense si nelitum abang ke chikuri dun chot asonlo. Amat thana nanghanglo nelitum ta damdedet. Pedap amatsi Amarsing Tisso sir MP alangliphan ta nelitum chetong damlo. Lapen ke Dorsing Ronghang sir, MLA alangliphan ta alangli ta do, MP quarter alongsi alangli ta do, amatsi chingki long pakalo. Alanglitum ta mane lason chokchedetlo, wajal he, halatum, la leader atum ho pen alanglitum nangkipudun nangji alam kadokave abang latum ta pupu pa favor ta kali, wapit ta bang angbong alamsi nangningjedun. Ke nelitum kipu dai abang ke Peter Tisso aphan authority komatsi pilo nelitum arong haladak nangtang hui ke. Hoitu nelitum komane alongle mane ghatok alongle pensi nelitum chibongbom tahai pu. Mane Animitra Ghatok, Debosri Ghatok atum pensi nelitum chibongbom tahai pu. Bagan e pini arni Lahorijan pen Nirmal Kumar bagan ke nilami lo haladak ke 15,000 sose kiche kebe aso si haladak ke ahem arit chikim thir pakal. Amatsi nelitum ta mathalo je. Jongsi ha Bihar, UP, Bengal pen kevang atum, Bangladesh pen kevang, Sylhet pen kevang atum aningsi ladak Lahorijan along domi pulote nelitum ta lang-unbom, observe dunbomlo. Ha bihek thihek pen ta. Amatsi Karbi akhei atum ta dak Borpung Tarapung asor ta vangme bon pa model pensi nelitum ke ahokpet ke nelitum ke rong chokimlo. Lapen ke abatai batai lo latum aphrang ta lason nangmidun ting nanghudun-et ason ason nelitum along dolo. Wapit ta nelitum chesongbom chesongbomlo, non dihu ta nelitum abang ta arjap kluklo. Do ta do kluklo, nelitum ahin pen ko-an ma kabor-i-ne la non dom thomkep ra pho ahem nangphang hodet pusi nelitum chikimthulang. Nelitum ke non ta kaheno ne ahem ta dopiklang pen kachikim ke dom ta dopiklang pen kaheno tang ahem sitame nelitum ako chipame thupo, do ke dothippo. Sa nelitum ta Karbi Rongbarim pu haladak kebidam nangkok abang ke. Mane ilitum amonit nil de. Karbi akhei isi guardian tribe Karbi Anglong pulote ladak ke ilitum bang phovet sita dovek nangji mati. Hadak ke non ke ajo phirlo 10-12 baji pulo arleng ke hadak achili chila dat kelonglelo. Lason apirthe alongsi nelitum rong seng damlo. Don pharo kethom lote idon bang kethom sita bang 900, 1000 jon amonit ke hadak dopo. Laso kematha pensi nelitum haladak arong chokimlo pen success ta success bomlo pen nelitum ke kimvek athe nelitum abang ke lalo hol ha akeche kebe aso atum aphan plung ple tik tak ke nelitum ke hem ke nelitum ta chikime pusi matha bombo laso bagan alongle along ta. Lapen lake bagan alongle mata kali lake. Hai phu phi kai ahut pen bagan anampi pulo nampilo bang. Hai phu phu atum aphan nangthijoklo. Hosut kagos potro chibonaidun thekthek ko ahut la arong pen ma nangbejaplo. Non asonlo. Non asonlo. Non ta nelitum le har manilo ta nangbejappo pen Karbi atum ke machuk. A-Karbi ta ajat asong ta nelitum jongsi non dukhi un neli ta mahang ame avelo hadak rong akeseng ke. Lasi laso along ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan hodai ta nelitum la-an abang ke nelitum pachini ponchot, pachini ponchot, ti chot seta pini an abang ke pachini dak si kangtunglo Autonomous Council atum aphan ta je a-situation abang haladak abang, halatum abang nangke-create dun abang memedetlo. Lapen nanglitum matha hala 15,000 arat jongsi haladak do-un pulote kosonsi la suri isi a-Karbi haladak dono dakpo. Lapen nelitum non ason Karbi arong chosengji aphan nanglitum along chiklo jon pen batai hini media abang ver nangji ma pu abang non abang ke. Vangjok rong nang-attack lo pedak. Alanglitum nahok authority pen ta kali, alanglitum le bagan ka-handle atum lapu ta kali, alanglitum ke vanglo nangthang hopidak. Anke non abang ke idon don along suri phokep throkkep, suri phokep throkkep, aki-loss atum don thomkep ra phongo do, laso tangka nelitum aphan komat nangji. Lasi nelitum abang ke administration aphansi isi abang nelitum abang ke demand nangkok. Nelitum sonni sonthom a-demand do. Ison abang ke nelitum ahem kaheno ba abang ke within 24 hours nelitum aphan abang ke penap angbong nelitum aphan nangchingkisi lahai ahem kaheno kadokave abang ke nelitum aphan compensate nangkuri nangkok. Athe nelitum ta isi law and order a-banner an under si kedo atum mati. Mane under the law kedo atum mati. Nelitum pedap ta nelitum chetheng chechok aphan nelitum kedunji pute. Nelitum si hai arat ta nelitum si ong pedap. Malom sovet 1-2 ghonta angbong ma nelitum si onglo. Wapi ta nelitum abang ke lason nangkuri ri pusi ingbai palak paluk la-anchot. Halatum ke nupak rong rang saide. Police anta pulo ne boiti. Sir, lahai atum aphan ju pura. Halatum ke ladak kali hat thana le vang. Hem kaheno photo uthai tha sir pulo si aphan ta. Amat lahai ke nangkam kali mo nelitum nang uthai pu dan nangdun. Amat nelitum ta dunde de. Thana ta dunde de. Amatsi direct nelitum ta kesung pamelo kali ho. Pulote Karbi akhei border, Nagaland border no, Meghalaya border no, Nagaon border no, nahok border no seta kesung pulote kachepachong dam ke kachi-akha ke konatlo Diphu aphansi chi-akha lo nelitum. Chijinso meme mayo sarpimar atum ta, asomar atum muk pen ta kachiru loklok atum ta do yo. Nangdun-etlo pedap adap MP sir aphan nangchetong hon non an nelitum lang puphelang an puphelang yo. Nelitum ha Taralangso si kachingvai dam ha, jitu ha konane athengpi arum si. Upai avedetlo nelitum komat aphanlo nelitum kachoakha pu laso stage along mane netum aphan nangkerapdunji ahero nangklangkledetlo. Dak Karbi a-leader nangklangkledetlo netum aphan laso along, netum along kadom se kadom nangcherapdunji ajirpo ahero netum along nangklangkledetlo. Elected a-leader ta do-olo, elected ke-undunde atum ta dopiklo, hamphang asong ta do-olo. Kis pinang hamphang asong atum do, phone phan ke nangchecall dun, halatum ta dolo lason abang netum aphan ning nangpathedunlo. Athe nelitum ta emethang le ra fight kali lake. Don 300 a-Karbi a-question kali lake. Karbi aman ijot. Hadak bang akhai dun, ilitum dun-e. Abe nelitum keklem isek chiklo jon thom parelo non ta, non aphi ta ho. Nelitum ene ke rong isek ke ningkan phot throk aphrang belu. Seta non adihu ta nelitum chiklo jon thom soselo inut nat aphan ta theng pakok pakak nelitum ave. Chibong chingchek ave bang ta nangchophun nangjuiphun bangphun lason amahol si nelitum hadak ka-create. Lasi non abang nelitum ajat advantage nelitum te. Isi abang lalo jongsi ladak, Bihar pen atum, UP pen atum, Bengal pen atum, Rajasthan, Chhattisgarh pen, Jharkhand pen atum dak nangdo-un pulote dak Borpung, Tarapung, Dokmoka, Bokolia, dak Satgaon, Rongkoroi, a-Karbi ta dak nangdo-un nangpo. Lake nelitum ke bengso sede lai son son lang. Nanglitum ajat le laso alam abang nang, no, abisi ningjepik pule matha nesta, athe genuine alam, abat le kaningje kali la. Defensive alongsi nelitum non ta kaningje dam. Bang hala ka-attack damji lason kali. Nelitum a-every word nelitum ahin pen ka-ulai nelitum angho pen masi defense alam lok bang aphan ka-attack damji son alam nelitum kaningje kali. Abe hadak bagan alongle, laso alam abang pinang an leader atum clear kle. Pini adap nelitum kachingki along ateng pulote. La la pa leader amen neli en nelu. Seta leadership atum angho pen lahai alam nangke-ulai abang chetonte pin lake. Pinang an leader atum abang pulo lake bagan alongle. Jongsi by chance bagan alongle pulote, dak ke majok adonilo, nangtum adonilo, majok adonilo. Athe lake ha British akai ahut pen abagan. To thik ase bhai. Lata mesenlo, nelitum aphan advice nangpidun. Ning nangpathedunji adim kali ako ning si ako, mane amek alongsi ako ingti nangtaidun akhela si nangpathedun rong nang na. Di ma kali ma. Oh, lasi nelitum abang lahai alam abang public a-domain along chevan nangtungduklo. Laso abang mane jongsi hadak bagan. Bagan pulote bagan ateng dun. Bagan ke malo Animitra Ghatak, Debasri Ghatak, Chandrayani Ghatak, Mukherjee lahai atum bang phli pho amen si akagos dolo. Anon anta 3632 bigha alongle ke Nirmal Kumar pen Lahorijan abagan ke. Latum ha 1946 a-registration pen tahai pu. Pre-independence pen tahai pu. To thik ase, nelitum ta choklo. Ese sa rong det hadak apirthe kedo pulote nelitum ta problem ave, pu thai ave. Sitame hadak jongsi pini Dimapur station along mane banghini nangsunlo, latum ta sai rong piponglo, dak hem nangchikimlo. Lason a-encroachers ilitum lasi Dudu Colony ke amen chot mati. Dudu Colony na eviction na lake ha, konane aling army armada cheng, mane lake chetonte. Dudu Colony eviction pun pulo, bagan alongsi encroachers an kedo-et mati. Nangtum dak Dream Sky Hotel lale nangnelo, non ke dak Gautam Bosti, Charali, flyover, four lane a-junction pen te RB are, RB are, RB are ke han nanglen ke tok klok lo lake bagan alongle side til. Abe lahai atum kachikim ke nelitum som ta ting, iban ating 3500 aban kali, lake 25 mm ating le hotung ke kachidip kali. Hade full concrete lo, char tala, pas tala, soi tala side til. Voter ID pakka. Dak long an along, ration card pakka. Nangchodun Karbi Anglong akhi adat an ke hadak si nangchodun-et ma pu meme ansi la-an apirthe si bang selam det le. Ilitum abang cho-udun phrong idim melep melep. Kangchir thektik ilitum akhai, kave thektik sita ilitum abang cholang un phrong asonsi mandela. Amatsi nelitum ta mathalo. Ho atum jongsi char tala pulote netum ta ene jhopdi atai ting tang e bani ating, hemso kedodun longji bo, aning chipat-e belo. Pini abang netum ta asap-o ning kat ke-oi ta dolo, komat abang ning oi ne, sita ning pu masi oi lang. Council abang ning oi ne, political party atum aphan ne, hamphang asong atum aphan ne. Mane netum ta pini an abang ning oi laklo. Netum ahin pen capacity do-an abang chesong lo, lapen ke chesong bompo, lapen netum rong abang pachunpo. Dak ke majok ta nangrukhai ni rong abang netum ke pachundet kayangpo. Lale sonlo. Lapen isi abang ke, mo pen nangpubom abagan jongsi ghatok atum amen si dolang pulo 6 1977 along latum Hanuman Tea Company aphan pidetlo. Hanuman Tea Company atum abang ta land mutation klemkledet. Ghatok atum amen si dolang non puta. Anke la Hanuman Tea Company atum abang ta bank pen loan choramlo, bisi dokoklo, phreng amat chevoi un-edetlo, laso tangka amat laso bagan akagos abang, ghatok atum amen akagos abang Kolkata along bikoklo ilitum. Amat la Pele Khezhie pen ongphu Ingtipi apinan Robin Brahma non chevoi-etlo. Alanglitum a-group abang isi NGO amen seng pen amat laso bagan abang langdundetlo bank pen. Langdundetlo seta amen ke halaso ghatok si doverlo, Hanuman along ta vangve, Hanuman pen bank along damjuilo, bank along anke non anta council asor ta latum aphan mutation abang ke klempi thekthedet. Non asorkar det kalidet lake. Ha, man akai pen alam mati di. Halaso pen ta klem thekthe si tukok. Amatsi solution pini arni council along ta laso solution ni non anta paklangkledet amatsi thekdun longledetlo. Lapen thu mane alam abang critical lo. Amatsi council along ta hoitu observation alongsi laso case along bikok tahai, anta observation along bikok amat hala keche kebe aso atum third party atum abang ke. Thik ase, Pele pen ongphu chethak dak noi lagile. 1500, 1500 bigha endet nelitum ta hem chituk klip. Chethak dak latum aphan pidet na. Seta latum aphan ta pipe, hala third party atum abang lake CEM sir aphan le nangkarju permission pen le hem chikim kali. Hadak MP sir aphan le permission ke-en kali, MLA sir atum aphan kali, local EM aphan kali, nelitum aphan ta kali, nanglitum aphan ta kali, GB gaonbura majok aphan ta kali. Aning hang aling si mane vang arli. Lasi nelitum matha abang ke border. Lapen Dimapur aletra phetra keter an amonit ke Dimapur abang Naga atum ta reservation amonit bibe, Lahorijan si nangtoi arli. Daksi do arlo keche kebe. Akeheno jhopor patti atum an daksi vang. Akeheno atum an ke. Lasi nelitum abang matha abang ke bang ningsi permission ni hem chikim aphan dote. Itum ta council asor permission nangkipiji aphan itum chonghong nang. Itum adaito abang klemdet nang. Council asor nangrapji angdeng ke mo vangpo. Amatsi nelitum abang rat adaito si palon chikurilo athe still society abang acting bomlang mati. Hadak bagan along komane mane pusta bang akhai along vang-o pusta ilitum a-Karbi Anglong a-demography abang change bomlo mati. 10000 a-voters dokok pulote Karbi Anglong vote alam le kaningje dam kali de. Seta 10000 pulote vote pulote population ke hadak 25000 bak do. 25,000 a-population atum dak ration card pen chenglok kadokave pulote laso Lahorijan apirthe along 5% ke di ilitum dak tribal laso a-percentage a-demography nangkisuri ke Lahorijan lo di. PGR, VGR along nadu tahai pa hedi 5, 10% ba 1%, 4%, 5% arat ke daksi dulu. Laso 5% le konane nane pen netum aphan pinangne pini an abang netum lasi ningje rongpo. Council atum rong barim ta Karbi arong langdunde pulote langle na chok. Bi bere ta chok ave rap pen na. Karbi arong jongsi Nagaland border ari dote ta sime personal mane thek bang aling chiri kep chobonai, chiri pho chobonai pulote neli ta rap pen abang kalo bang ethom ba group chobonai po neli ta mane parok pen cheteng nelipo. Chiri pho bang neli ta ulai pen unji hadak pirthe ke. Neli ta labang ke ajan noi council nangrap nangrap re ha court nangrap nangrap re seta. Athe ba hadak jakong pen lok si chedan mati bang. Lasi la-an law and order ka-disturb lo hala dak. Nanglitum matha ta, dak ke nelitum ke thana aphan ta nelitum ke doubt de law and order atum ta. Latum ta hat dobon. Law and order atum ta hat dobon. Athe 1 ghonta latum vangvedet. Laso pen det pini arni ta thang action ta nang-enpipe. Nelitum ahem ke pusi rurai le rurai. Don thomkep sose inquiry ta vangve, ajat ta vangve, magistrate ta vanglo, photo ta uthai ne uthai the ne. Amat netum ta chetong un thuthe detlo aphi an abang ke. Amatsi halatum abang nangpachingki po pu ta klem dunoi, pu ta klem dunoi pu nangji puji aphan do status quo nang maintain dunji aphan. Ante status quo nelitum aphan abang klem rinoi pupo, penap arni. Komat abang pune magistrate, pune DC, pune SP, pune chinine detlo. Latum abang ke netum aphan klem ritha, nangtum ta de, dak jhamela solve si thik thak kipu. Seta netum aphan abang dojoi lipo, Karbi lupik mati, here duk dak mati hoi netum ke. Here duk dekso en lipo. Hala mo pen akeche ke be 15000 ke ende halatum aphan ke. Halatum aphan first plung det tha. Halatum aphan lake plung det nelitum methang masi Lahorijan pen tokla bandi po hem hem chilu det poti ko. Itum eson lo. Seta halatum aphan plung tha mati. Cholo ningkan pho throk ningkan kep ingkoi thomkep phlikep pen halatum aphan nang prong he. Nelitum ta ini kali tu. Nelitum ta nanglitum right son ST Hill latum lo nelitum ta. ST Hill lo nelitum ta Teron Terang Rongpi Ronghang side lo nelitum ta. Lasi Ining abangke jangjilo, voiphit ta mathapon pakanang, klempon pakanang, nelitum abangke non ta laso abangke nelitum dharjo do hedi. Voiphit ta council aphan choningri pakalo, je nelitum nangchetongji aphan henten pu laso ta, mane nelitum ta vang thekthedet tahai po, nanglitum sitame nangrap tha, monit nangchetoidun ra. Haladak abang, nelitum aphan ta hem nangpachikim long tha pu abangsi chopupo. Karbi Anglong a-council, Karbi akhei a-council pulote, nelitum aphan ta bang, hala Bihari Bengali atum aphan pachikim along sonthot, halatum aphan le pudunde nangdelo mati. Nelitum aphan ta nangpudundedet tha, ya bang, aphan abangke. Nelitum council aphan choningri abang, council akhei do ta pu nangne, keklem jan Dudu colony ta eviction lo, welcome lo, ning ta rong lo. Lapen ka-eviction klem na laso aphrang a-sorkar ke ne, mane non CEM Tuliram Ronghang sir aphan kiro ret lason alam kali, lapen itum ke party amonit ta kali dak. Sitame alangli klem bore klemlo, Dudu colony ta eviction phunlo, Khan Bosti ta eviction phunlo. Sita nelitum kipudun abangke ka-eviction ji athai dolang sir. Lapen anut kaprek mane chokha chokha khet dalo, itum ke di. Chokha kilo. CEM sir anglelo, padokok ta alanglilo, pavedei ta alanglilo, Karbi arong. Sengoi koli pule nangpu-i nangpupe a-blessing, asirwad ke Diphu si nangcholang rong lo ti, nangkat elo nelitum. Chedam chedam thuli pa jo just hai, rong si nungve ta chihonji. Do kedo pu nelitum ahin pen abangke klembompo, aphrang ateng amang lake thithe tik jang ni, thilo sita neli so neli suda klempo, la nangdeng si dolo dak. Kat kelo mane. Lasi nelitum abangke, laso kachesong abangke ingtonte lapen ke non poster kadokave ta nelitum lagaiji, la longle dalal Peter Tisso, alangliphan Karbi akhei pen boycott nangji, Karbi arong neli history first time neli matha un-e akam si alanglitum nangklemlo, lasi salute lo. Peter Tisso, lapen ke ako dalal dolang Kison Teron, Jiten Teron, Robin, hala Ongphu Ingtipi abong Robin Ingti, lapen thu Andrew Tisso lapen dolang de. Singer alun neli ta arju-o, lahai alun nadi, lahai singer arje kimi suk suk kali, lahai singer mata nangdi. Seta pini ta isi respect la alanglitum amen non mat eni langthe, arji kiding pen involvement labang, Priya Muni tu.